Wir erwarten ein ausverkauftes Stadion. Rund 2400 Gäste aus Marseille werden hier sein und Schiedsrichter der Partie ist der Engländer Howard Webb. Nous attendons un match qui se disputera à guichet fermé avec environ 2400 supporters marseillais qui font le déplacement. L'arbitre de la rencontre se nomme Howard Webb. Ja, vielleicht darf ich die erste Frage an unseren Trainer stellen. Jürgen, mit Olympique Marseille kommt morgen zweifellos eine französische Spitzenmannschaft. Trotzdem wird mindestens in den Medien darüber nachgedacht, wie hoch denn wohl der BVB gewinnt. Ist dir das nicht ein bisschen unheimlich? Stefan, willst du erst übersetzen? Ja. Okay. Donc première question, je la pose Jürgen. Demain nous aurons la visite de l'Olympique de Marseille, quand même une grosse cylindrée du championnat de France, et pourtant les médias se posent la question par rapport au score. Quel score fleuve sera nécessaire pour le Borussia Dortmund demain? Ja, ich glaube, es hat wenig mit der Qualität von Marseille zu tun, als ausschließlich mit der Ausgangssituation, die ist, wie sie ist. Wir müssen gewinnen, um in einem internationalen Wettbewerb dabei zu bleiben. Wir müssen hoch gewinnen, um die Chance zu haben, in der Champions League dabei zu bleiben. Und das ist, glaube ich, der einzige Grund, warum über ein hohes Ergebnis spekuliert wird. Ansonsten gibt es dafür ja keine Anzeichen. Aber wir haben uns in die Situation gebracht und dementsprechend werden wir uns der auch morgen nachstellen. En fait, je pense que toutes ces spéculations n'ont rien à voir avec la qualité de l'Olympique de Marseille. Il s'agit simplement de la position que nous occupons dans ce groupe, dans ce classement. Alors la victoire est d'une part impérative pour espérer poursuivre notre aventure en Europe, et elle doit se solder par un score fleuve si nous avons encore l'espoir de jouer en Ligue des Champions au mois de février-mars. Donc c'est la seule raison en fait qui explique ces spéculations au niveau du score. Nous sommes nous-mêmes mis dans cette situation, à nous d'y faire face maintenant. Ich darf Sie nur um Ihre Fragen bitten, um das Handzeichen. Caroline hat das Mikrofon. Bitte schön, beginnen wir bei Jens Dampier. À présent vos questions, donc avant de les poser, veuillez s'il vous plaît lever la main et attendre l'arrivée des micros. Merci. Ja, ich glaube, das hohe Ergebnis, die Spekulation, das kommt ja auch nicht von ungefähr, sondern es hat ja damit zu tun, dass man natürlich guckt, dass der BVB weiter international spielt. Also was muss da morgen passieren, abgesehen von dem rechnerischen Ergebnis in diesem Stadion, um da überhaupt international dabei zu bleiben? Jetzt nichts. Achso, Entschuldigung. Il est donc question de score fleuve, question de spéculation. Alors bien sûr, ici du côté de Dortmund, tout le monde espère que cela se finira bien pour le Borussia, mais que faudra-t-il en dehors des données purement mathématiques pour que Dortmund réalise la performance qu'il faut demain? Es ist eine schwierige Aufgabe morgen, muss man klar sagen. Es ist einfach so, dass verschiedene Dinge zusammenkommen, die nicht perfekt sind für uns, insofern, dass zum einen wir hoch gewinnen müssen, zum anderen es für Olympique eigentlich nur darum geht, nicht hoch zu verlieren. Das heißt, eine knappe Niederlage ist für sie normalerweise einigermaßen in Ordnung, hängt ein bisschen natürlich auch vom anderen Ergebnis ab, aber dazu kommt einfach, dass die Stärke von Marseille, zumindest haben wir sie so kennengelernt und auch so beobachtet, es liegt ihnen, defensiv gut zu stehen und schnell auf Offensive umzuschalten. Ich gehe davon aus, dass sie morgen, auch wenn sie das System in der Liga ab und zu variieren, in einem 4-5-1 auflaufen werden. Sie haben ein bisschen Verletzungsprobleme, ist nicht ganz klar, wer auflaufen kann. Deswegen meine ich, in der französischen Presse entnommen zu haben, ein paar Jungs mehr mit, um nachher im Training oder im Laufe des Abends oder so morgens früh rauszufinden, wer kann. Das heißt, sie spielen defensiv sehr ordentlich und schalten schnell auf Offensive. Und das hat uns in Marseille Probleme bereitet. Da waren wir die überlegene Mannschaft und haben trotzdem für uns schreckliches Ergebnis zustande gebracht, weil wir unsere Chance nicht genutzt haben. Dazu kommt, dass man auch ein Spiel, das man hoch gewinnen muss man erstmal in Führung gehen. Ja? Und dementsprechend darf man da nicht, wir müssen das Ganze sehr, sehr offensiv angehen, aber wir dürfen es nicht zu wild angehen, sonst haben wir das Problem, dass wir Marseille zu sehr in die Karten spielen. Dass wir morgen ein großes Risiko gehen müssen, das ist keine Frage, aber doch noch mit einem gerüttelten Maß an defensiver Disziplin, und ich hoffe, dass wir das hinkriegen. Fußball ist vieles möglich, aber wir können uns heute nicht hinsetzen und sagen, wir haben
Marseille mal kurz zum Stadion, sondern wir müssen um ein Ergebnis arbeiten und je nachdem, wenn es eine positive Spielentwicklung gibt, dann eben auch ja, diese kleine Chance versuchen, mit allem, was zur Verfügung steht, zu nutzen. En fait, je pense que ce sera vraiment une mission très difficile demain. Il y a beaucoup de facteurs tout simplement qui plaident en notre défaveur, qui ne sont pas parfaits. Alors il va falloir déjà avoir la hauteur au niveau du score. C'est ça déjà le premier écueil. Et puis Marseille a bien sûr un rôle beaucoup plus agréable. À la limite, une courte défaite peut être suffisante pour les Phocéens. Donc il va falloir qu'on soit assez discipliné. Eux, ils aiment ça justement, on a pu le voir par rapport au match aller, c'est-à-dire qu'ils étaient assez bien en place défensivement et ils n'ont pas hésité à passer des contres. Dans leur dernier match de championnat, ils ont un peu varié leur système de jeu, même si nous les attendons demain dans un 4-5-1. Il y a eu quelques soucis, paraît-il, au niveau des blessés, d'après ce que j'ai pu apprendre de la presse française. Donc ils sont arrivés avec un effectif assez large, mais je pense que ils joueront d'abord, ils tableront sur une bonne assise défensive pour essayer de placer des contres meurtriers. Déjà à Marseille, ça nous avait été fatal, parce que je pense qu'on a quand même mieux joué, et après on est reparti avec un résultat terrible. Alors demain, la difficulté est là, et déjà pour faire un score fleuve, déjà il faut ouvrir le score. Donc clairement, il va falloir jouer l'offensive, mais sans non plus tomber dans la précipitation, parce que ça favoriserait justement le jeu de l'OM. Bien sûr, il faudra prendre des risques, mais il faudra une certaine discipline défensive, et j'espère qu'on arrivera à mobiliser toutes nos forces. Ça reste possible, on peut pas dire simplement qu'il s'agit de battre l'OM comme si de rien n'était. Ce sera suffisamment difficile comme ça, mais on espère et on croit en une évolution positive au sein de la rencontre pour essayer de faire quelque chose quand même. Harald, bitte. Dann Boris. Jürgen, bedingt diese besondere Situation auch automatisch eine viel offensivere Aufstellung von Beginn an, als es sonst der Fall ist? Est-ce que la situation particulière signifie que vous allez aligner un 11 beaucoup plus offensif qu'à l'accoutumée? Noch viel offensiver als wir das Spiel. Schwierig, nicht nur noch ausschließlich Offensivspieler. Zwei Verteidiger oder sowas auf dem Platz, das geht nicht. Wir müssen gucken. Wir haben 2-3 Probleme. Wir haben das Problem, dass Sebastian Kehl den Schlag in den Rücken bekommen hat in Gladbach und ist nicht ganz sicher, ob er heute Mittag trainieren kann. Dann werden wir sehen, ob er morgen früh trainieren kann. Dann werden wir sehen, ob er spielen kann. Ähnliches Problem haben wir mit Moritz Leitner, der heute Morgen das Training gestartet hat. Inwieweit er erfolgreich war, ist bisher nicht. Ist mir durchgedrungen, das werden wir gleich feststellen, wenn wir Training haben. Und das sind so die Dinge, die wir auch noch nachdenken müssen. Dann muss ich gucken, wer guckt wie aus den Augen, wer sieht wie frisch aus, wem kann ich oder glaube ich anzusehen, dass er an die Chance auch wirklich glaubt oder auch eine Aufstellung. Und wir müssen offensiv Herangehensweise wählen. Aber ausschließlich Stürmerplatz zu bringen, macht jetzt nicht so wahnsinnig viel. Alors, jouer encore plus offensivement, je crois que c'est assez difficile. Je ne vais pas non plus aligner que 3 défenseurs et puis tout le reste à vocation offensive. Donc déjà, il faudra voir aussi par rapport à l'état physique de nos joueurs. On a 2-3 cas un peu problématiques, notamment Sébastien Kehl qui a pris un coup au dos et donc on ne sait pas s'il est en état de jouer. Déjà, on va voir par rapport à l'entraînement de cet après-midi s'il peut s'entraîner avec nous, s'il peut le faire demain matin. C'est un peu une situation similaire pour Moritz Leitner, donc on ne sait pas non plus si la participation, s'il pourra participer à la rencontre. Donc déjà ces 2 réflexions, il faudra les faire. Et après je vais aussi évaluer un petit peu en fonction de la fraîcheur. Je vais les regarder droit dans les yeux et voir un petit peu qui parmi mes joueurs croit encore en nos chances. Et bien sûr que nous serons résolument tournés vers l'offensive, mais aligner que des attaquants, cela devrait passer. Boris, bitte. Lukas, du bist gelernter Stürmer, spielst beim BVB Außenverteidiger. Sehen wir morgen den doppelten Lukas, der vorne mithelfen soll, die nötigen Tore zu schießen und hinten die dann unnötigen zu verhindern? Lucas Piszczek, toi d'habitude tu as été formé attaquant, maintenant tu joues arrière droit ici au Borussia Dortmund. Alors est-ce qu'on verra demain un Lucas Piszczek au double visage, d'une part qui marquera peut-être les buts et qui en évitera, bien sûr, comme c'est son rôle en défense?
Ja, ich war Stürmer, das ist schon lange her und ich spiele seit ein paar Jahren auf Rechtsaußenverteidiger. Ich versuche immer was nach vorne mitbringen, aber die Hauptsache ist natürlich hinter mir stehen und dann versuchen was nach vorne. Und was kommt morgen, das wissen wir nicht. C'est vieux, en fait, l'époque à laquelle je jouais en tant qu'attaquant, là maintenant je suis à mon poste d'arrière droite depuis pas mal de temps et je vais essayer d'apporter ma solidité défensive comme d'habitude, puis on verra ce qu'on peut apporter bien sûr avec des montées, mais d'abord il faudra avoir une plastique aussi. Caro, bitte hier in der ersten Reihe. Bonjour. Quand vous êtes venu à Marseille, vous n'étiez pas au mieux et ça s'est soldé par une défaite. Qu'est-ce qui a changé depuis le match aller pour vous? Als Sie in Marseille anreisten, waren wir, sagen wir mal, nicht in Höchstform und dann gab es dann auch die Niederlage in Marseille. Was hat sich seit dem Hinspiel geändert für Borussia Dortmund? Wir sind viel stabiler geworden, wir sind tatsächlich stärker geworden, wir sind klarer geworden in unseren Abläufen. Chancenverwertung hat sich deutlich verbessert, ist nicht perfekt, aber hat sich verbessert. Und insgesamt können wir seit damals auf verschiedene Situationen viel besser reagieren. Also dementsprechend ist morgen tatsächlich eine Chance für uns da, dieses Spiel zu gewinnen. Ein Spiel, das man gewinnen kann, ja, kann man dann auch klar gewinnen. Und wir werden sehen, für was das reicht. Wir brauchen ja auch die Hilfe von Arsene London. Ich weiß gar nicht, wen Arsene Wenger mitgenommen hat, an der sie das Flugzeug überhaupt bestiegen hat. Und ja, wir werden das alles feststellen. Also, wie gesagt, für uns geht es zuerst mal darum, morgen die 3 Punkte zu holen und mit 7 Punkten diese Champions League-Saison für uns zu beenden und dann werden wir sehen, was das Ergebnis für uns gebracht hat. Im Verein ist komplette Ruhe. Niemand setzt die Mannschaft unter Druck, sondern wir wissen, dass wir eine kleine Chance zwar noch haben, aber wir haben eine Chance, um die versuchen einfach zu nutzen. En fait, c'est vrai qu'on a gagné en stabilité par rapport déjà à la date du match aller. On est devenu plus fort, plus clair aussi dans notre jeu. Donc, il y a beaucoup plus de clarté dans nos mouvements, dans nos procédures, dans notre jeu vers l'offensive. On est aussi plus réaliste devant le but adverse et je pense qu'on sait réagir mieux à différentes situations de match. Et donc bien sûr, à partir de là, si l'occasion se présente demain, bien, nous n'allons pas nous en priver, on va essayer de faire le maximum. On sait qu'on peut gagner, on peut aussi faire un score intéressant. Après bien sûr, on dépend d'Arsenal. Je ne sais pas si Arsène Wenger, tout le monde à bord, si Van Persie par exemple se trouve à bord de l'avion. Ça, il faudra voir. Après nous, notre objectif dans un premier temps, c'est de finir cette campagne européenne en Ligue des Champions avec 7 points. À partir de ce moment-là, on aura fait, on va dire, notre boulot. Il y a une grosse tranquillité qui règne au sein du club, personne ne met la pression sur les joueurs et nous on sait qu'on a encore une toute petite chance, mais on va essayer justement de la saisir. Ulf, bitte. Ja klar, die Situation morgen ist ja streng genommen die eines K.O.-Duells sozusagen. Hinspiel 0-3 verloren, im Rückspiel, um das Weiterkommen zu kämpfen, müsste man 4-0 gewinnen oder mit 4 Toren Unterschied. Diese Möglichkeit, es wäre ja die Möglichkeit für Sie aus eigener Kraft zumindest im internationalen Geschäft zu überwintern. Da gehen Sie nicht partout drauf aus. Oder wie kann man das verstehen? Also Sie sagen, Sie wollen erstmal gewinnen, das garantiert ihr, da sind Sie aber auf Hilfe angewiesen. Im anderen Fall 4-0 oder 5-1, hätten Sie es aus eigener Kraft geschafft. Das sind schon klar. Bitte? Alors, la situation ressemble, enfin il y a du chaos dans l'air puisque le match allait s'est soldé donc c'est 3-0 en faveur de l'OM. Là maintenant il faut trouver une victoire à 4-0 ou par 4 buts d'écart. Alors est-ce que vous y croyez que c'est possible par vous-même justement de figurer encore sur la scène internationale avec un tel score? Est-ce que vous allez essayer de forcer cette décision ou est-ce que vous n'êtes pas du tout dans cette logique de 4-0, de 5-1, de ce genre de score fleuve? Also das ist schon klar, aber es wird ein paar Dinge geben, die sich unterscheiden, denke ich, vom einen oder anderen Spiel. Das heißt, es ist jetzt erstmal wichtig, auch morgen zu akzeptieren, dass nicht jeder Schuss, den wir aufs Tor drin sein kann. Das heißt, das ist für alle wichtig im Stadion, für die Spieler ist das wichtig, weil es sich
schon auch auf die Stimmung auswirkt. Wer zu nervös ist morgen, wer sich Fehlschüsse nicht erlaubt, der hat relativ wenig Chancen auf Erfolg. Ich glaube aber, dass wenn es morgen Standardsituationen geben wird, werden wir doch ein bisschen schneller zum Ball laufen von Anfang an, als es normalerweise der Fall sein wird. Ich glaube, dass wir durchaus auch im gegnerischen Torwart behilflich sein werden, den Ball recht zügig wieder ins Spiel zu befördern. All diese Dinge, wir werden versuchen, die Zeit auszureizen, das ist klar. Aber ansonsten ist es normales Fußballspiel und ich kann nicht über 3-0, 4-0 reden, bevor ich nicht das 1-0 geschossen habe. Und darum werden wir uns zuallererst mal kümmern. Das werden wir sehen. Also wir kennen uns, wir haben auch gerechnet, das war gar nicht so notwendig, es wurde uns ja vorgerechnet. Also wir sind uns über unsere Situation klar. Und dass uns dieses Ergebnis im internationalen Wettbewerb hält, wissen wir. Aber wie schwer es ist, das zu erreichen, wissen wir auch. Und deshalb sollten wir so alle erstmal versuchen, das Spiel überhaupt zu gewinnen und dann eine Möglichkeit zu haben, das Ergebnis in diese Höhe zu schrauben. Wenn ich Didier Deschamps wäre, und ich hoffe, es wird gut übersetzt, ehrlich gesagt, muss seine Mannschaft nur die ganze Zeit sagen, die reden nur davon, wie hoch sie gewinnen. Und das tun wir eben nicht, sondern wir respektieren diesen Gegner und werden einfach gucken, was für uns da drin ist. En fait, c'est clair qu'après, il y a des différences aussi d'un match à l'autre. Alors, d'abord, il faut accepter demain, en tant que joueur, et aussi au niveau des spectateurs, il faut accepter que certaines frappes rateront certainement leur cible. Donc, il n'y aura pas but sur chacune de nos occasions. Et par contre, bien sûr qu'on essaiera de mettre une certaine pression par rapport aux coups de pied arrêtés, on essaiera de les exécuter le plus rapidement possible. On demandera aussi à Steve Mandanda de bien vouloir débloquer rapidement le ballon pour que justement on puisse frapper, que ce soit nos corners ou coups francs, etc. On va essayer de profiter des 90 minutes qu'on a à disposition, mais avant de parler d'un 3-0 ou d'un 4-0, il faut déjà ouvrir le score et après on fera les calculs. D'ailleurs, les calculs ont déjà été faits, on n'a même pas besoin de les faire. On est encore loin pour l'instant d'un tel score. L'important, c'est d'abord d'essayer de gagner ce match. Et bien sûr, il faut se mettre aussi un petit peu dans la position de Didier Deschamps. Il faut dire aussi à ses joueurs, il y a peut-être aussi un bon coup à jouer pour vous, parce que côté allemand, on ne parle que de l'ampleur du score. En attendant, la rencontre commence par un score vierge, et c'est bien ce qu'il faut comprendre. Bitte, Christian. Ja, du hast ja diese Saison schon ein, zwei Mal mit zwei gelernten Stürmern, sprich Lewandowski und Barrios gespielt. Ist das für morgen auch eine Möglichkeit? Klar. Je vais déjà associer une ou deux fois Lewandowski et Barrios l'un à l'autre. Est-ce une option pour demain? Oui. Bien sûr. Bitte, Philipp. Lukas, hast du deinen Kollegen aus der polnischen Nationalmannschaft bei Arsenal schon eine SMS geschrieben, dass sie sich noch morgen dementsprechend anstrengen sollen? Lucas, tu as envoyé déjà un SMS à tes compatriotes d'Arsenal, tes compatriotes polonais, pour qu'ils fassent l'effort justement d'aller gagner? Noch nicht, aber ich werde das heute tun. Pas encore, mais je n'y manquerai pas aujourd'hui. Sehr schön. Bitte schön, direkt hinterher. Question pour M. Klopp. On parle beaucoup de l'ambiance à Dortmund. Le stade Vélodrome à Marseille est connu aussi pour ses supporters assez chauds. Est-ce que c'est la plus grosse ambiance d'Europe et qu'est-ce qu'ils ont de particulier les supporters de Dortmund et ce stade? Bei Borussia Dortmund, oder Thema Borussia Dortmund ist ja häufig von der grandiosen Stimmung hier die Rede. Die von Marseille oder Stadionpublikum ist ja auch dort nicht von schlechten Eltern. Was macht denn aber gerade das Dortmunder Publikum aus? Könnte man sogar sagen, es ist der größte Hexenkessel in Europa? Ja, wir haben nicht alle Hexenkessel kennengelernt, aber die wir bisher kennengelernt haben. Ja, das sind unsere Jungs und Mädels ganz weit vorne. Das wird morgen eine außergewöhnliche Atmosphäre werden. Ich habe eben schon gesagt, wir alle müssen trotz allem geduldig sein. Also wer morgen herkommt und hofft, dass wir von Anfang an alle Bälle reinschießen, können ein kleines Problem haben. Aber ich glaube, dass wir häufig genug bewiesen haben, gemeinsam in solchen schwierigen Situationen, das ist eine schwierige Situation, dann auch die richtigen Mittel zu ergreifen. Und morgen braucht man einfach über 90 Minuten den absoluten Glauben daran, dass das gelingen kann. Und wenn wir das haben, ist schon mal eine Grundvoraussetzung dafür gegeben, dass wir es auch tatsächlich schaffen können. Ich erwarte morgen eine Atmosphäre, über die auch in Marseille noch eine Weile gesprochen wird. Alors en fait, oui, effectivement, parmi tous les chaudrons qu'on a pu connaître en Europe, il
convient effectivement de citer le nôtre en tête. On s'attend donc demain également encore à vivre une grosse ambiance ici. Par contre, je tiens à avertir déjà ceux qui souhaitent que chaque frappe trouve immédiatement le chemin des filets, ceux-là risquent d'être déçus, donc il faut quand même aussi laisser à l'équipe le temps de trouver ses marques. On va essayer de se donner les moyens de trouver la faille et pendant les 90 minutes, il faudra que nous soyons animés de la force, justement, de la force d'y croire. Ce serait déjà le premier atout. Donc je m'attends demain encore à une grosse ambiance, une ambiance dont on parlera et dont on se souviendra encore longtemps du côté de Marseille. Gibt es noch weitere Fragen? Et d'autres questions encore? Oui. Je sors un petit peu du match, je vous excuse Monsieur Klopp, je voulais vous poser une question sur Ribéry qui a une image assez controversée et critique en France. Je voulais savoir ce que vous pensiez, vous, en Allemagne et peut-être à titre personnel de ce joueur Franck Ribéry. Vielleicht ein bisschen abseits vom Thema, komme ich mal auf Ribéry zu sprechen. Dessen Image ist in Frankreich nicht gerade das Beste, aber dafür in Deutschland scheint er sich auch ganz wohl zu fühlen. Also deswegen wollte ich Sie um Ihre Einschätzung bitten zu Franck Ribéry. Wie stark schätzen Sie ihn persönlich ein? Außergewöhnlicher Spieler, der sich zu den besten Bundesligaspielern zählt. Es ist nicht so selten, dass man im eigenen Land nicht genau die gleiche Wertschätzung erfährt wie möglicherweise in dem Land, in dem man spielt. Ich glaube, dass viele Spieler, die an der letzten Weltmeisterschaft für Frankreich teilgenommen haben, im Moment nicht den allerbesten Ruf genießen. Das war ja auch kein guter Auftritt, aber ich glaube auch gerade die Entwicklung, wenn man sich die Aussagen der letzten Wochen auch anguckt von Franck Ribéry bezüglich Teamgeist, zeigen doch, dass er einen großen Entwicklungssprung gemacht hat und nicht nur ein außergewöhnlicher Fußballspieler ist, sondern mittlerweile auch ein wichtiger Teamplayer. Und ja, wenn Frankreich clever ist, nutzen sie diese Qualität. En fait, c'est un joueur extraordinaire. Je pense qu'il est classé parmi les meilleurs joueurs de Bundesliga. C'est rare, en fait, de constater qu'un joueur est moins apprécié, on va dire, dans sa patrie pour ses performances qu'il ne l'est dans le pays où il évolue. Alors, bien sûr, à la Coupe du Monde 2010, tous les joueurs français qui ont participé, ou la plupart des joueurs qui ont participé à cette Coupe du Monde, n'ont pas la meilleure réputation dans leur pays. C'est vrai que leur rendement n'a pas été exceptionnel lors de ce tournoi. Mais je pense aussi dans les déclarations de Franck par rapport justement à l'état d'esprit collectif aussi, je pense qu'on voit là-dedans toute l'évolution qu'il a parcourue. C'est devenu un véritable joueur d'équipe. Et si la France est maligne, elle saura tirer profit justement de cette qualité qui est aussi la sienne. Ja, vielen Dank, merci. Und Entschuldigung, hier ist noch eine Frage, Caro, unser Dirk. Du musst Marcel Schmelzer ersetzen, der wettgesperrt ist. Die naheliegende Alternative heißt Chris Löwe, denke ich mal. Du kannst vielleicht mal ein bisschen beschreiben, wie er sich so präsentiert, auch mental. Es ist sein Debüt. Und ob es eine Rolle spielen könnte, dass er nicht unbedingt Spielere ist, weil er kann hier überhaupt nichts nicht. Alors Marcel Schmelzer est suspendu demain, son remplaçant pourrait se nommer Chris Leveux. Alors comment ce jeune homme aborde-t-il la rencontre, sachant que ce serait son début en Ligue des Champions et qu'il est un petit peu hors de rythme actuellement? Ich glaube, dass Chris das genauso angehen wird wie sein Bundesliga-Debüt. Das war auch von viel Frische und Selbstbewusstsein und Frechheit geprägt. Das heißt, er hat da von Anfang an richtig gut sich eingefunden und das wird in der Champions League nicht anders sein. Er wird spielen, wenn da über Nacht nichts passiert. Und er ist in einer richtig guten Verfassung. Also ich glaube, das Gute an seiner Situation ist, dass alles, was bisher passiert ist, eigentlich viel mehr ist als das, was er erwarten konnte. Und dementsprechend ist weder Spielrhythmus für ihn ein Thema oder ein Problem, noch fehlt das Selbstbewusstsein aufgrund der Tatsache, dass wenn Marcel fit ist, Marcel dann auch spielt. Also er hat seine außergewöhnlichen Qualitäten ganz klar in der Offensive und das passt ja nicht so schlecht zu dem Spiel morgen. Chris abandonnera certainement ce match comme il a fait lorsqu'il a fêté ses grands débuts en Bundesliga, où il a fait preuve de beaucoup de fraîcheur, de beaucoup de confiance en ses propres moyens, où il a joué avec cran et culot, et je pense qu'il saura en faire de même demain en Ligue des Champions.
sauf accident, il jouera demain. Physiquement, il se sent bien. Certainement que pour lui, c'est plus qu'il n'attendait en début de saison que de pouvoir jouer, je pense, ce genre de rencontre. Donc, même s'il est un petit peu à court de rythme, c'est pas vraiment un problème. Pas non plus pour la confiance, parce que les choses sont claires. Si Marcel Schmelzer est en condition de jouer, c'est lui le titulaire. Mais là, en l'occurrence, ce sera Chris Neveu qui a aussi d'énormes qualités offensives, ce qui n'est pas de mauvais augure pour la rencontre de